Kwathu koyambako. Tiyambe mchichewa, mchizungu? Muyambe mchizungu ena mchichewa. Okay. I am Dr. Mary Shawa. I am a professional civil servant who has worked in Malawi for the past so many years. I've worked with Kamuzu Banda as president of Malawi, Muluzi, Bingu, Joyce Banda, and Peter. What bothers me at the moment is the fact that poverty in this country is not reducing and decreasing, especially among the poor people in rural areas. If anything, the poor are becoming poor, the rich are becoming richer. And what also worries me so much is the institutionalization of stealing. If somebody gets a corrupt money, people tend to defend that, "Oh yeah, it was supposed to be like that." Or if somebody has stolen money, you do not see any direct dealing with that particular issue. And it's a bother because God will not bless us as a nation. We are speaking the word. If you go back to the biblical background, the world was made by the word. The word was from God. And with the word, God created the world. So our words create. And if our words create, then we are institutionalizing poverty by saying, "Wakuba yemweyo." If you do that, I want to appeal to those who are praying. Can we ask God to forgive us, to remove wakuba yemweyo, so that at the end of the day, Malawi as a nation can go back to its previous glory? The other area which bothers me is that a human being is sacred. We are made in the image of God. And if we are made in the image of God, God should be in control. What is worrying? The albinos are being killed left and right. Elderly persons are being killed left and right. Poor people are being stolen, are being killed. Some are being grabbed to get their parts, body parts taken away. This is not godly. And God is not happy with us as a nation. Something has to be done and be done urgently. The third area which worries me is the fact that a farmer buys fertilizer very expensive. When subsidy goes, check hospitals, how many ordinary people bruise or injure each other because of the subsidy fertilizer. It's not enough for everybody. Can we not have a standard subsidy so that people can produce? But what is even more painful is the fact that when the farmers produce their crop, the selling price is very low. They are subsidizing for somebody who is working in town because the people who are buying are in town. And where more crops are grown, there is no buffer system to keep those crops so that the farmer can make more money. This is painful because my role as a civil servant is to make sure that the ordinary man and woman out there, the situation improves. At the moment, it's not improving. I am therefore calling upon Malawians, go and vote wisely. You better vote for somebody who is God-fearing. You better vote for somebody whom the Holy Spirit will guide you to vote for. Because we all want a changed Malawi. I want my grandmother, my grandchild, my grand somebody out there in the rural area to be better. Better houses, electricity, water, so that Malawi will be a developed nation. We cannot continue to be poor. We cannot continuously be surpassed by these other nations. I am appealing and I'm asking the Holy Spirit to guide all Malawians to vote for a leader who is God-fearing, who will take this nation to development. Ineyo dzina langa ndine Dr. Mary Shawa. Moyo wanga wonse ndagwira ntchito mboma, naphunzitsidwa ngati wogwira ntchito mboma. Ndinagwira ntchito ndi Kamuzu, ndagwira ntchito ndi Muluzi, ndagwira ntchito ndi Abingu, ndagwira ntchito ndi a Joyce Banda, ndagwira ntchito ndi Apita. Chimene chimandiwawa panopa ndi chakuti umphawi m'Malawi sukusuntha. Ngati wogwira ntchito mboma, cholinga chako chimakhala kutukula moyo wa munthu wakumudzi. Ndiye ngati cholinga chili chimenechocho, pamayenera ndithu pazioneka kusintha pa moyo wa munthu wakumudzi. Chimene chikundiwawa panopa, chimandiwawa kwambiri, ndi chakuti mukapita kumudzi, munthu amene amagona musonjo agonabe musonjo, anthu amene ali olemera akulemerera lemerera. Chimene chocho chimandimvetsa chisoni and chimandiwawa. Sindine wandale, koma ndikunena momwe zinthu zilili, chifukwa ntchitoyo ndagwira ndithu nthawi yayitali. Chimenenso chikundiwawa kwambiri ndi chakuti kuba kwakhala ngati kuti tsopano kudamanga mizu ndi kumera nthenje, kotero kuti anthu aja akamaba, anthu ena adapeza njira yoti oya, zili bwinobwino, pamenepo anayenera opanga choncho. Kumeneko ndikulakwa. Mawu athu amalenga. Kulakwa kwathu koyamba, tulowa kuchoka ku chipani chimodzi kupita ku democracy, timauzidwa ndi akuba yawo, akuba yamweyo. Mawu analenga. Akuluakulu a mipingo, tiye timpemphe Mulungu atikhululukire, chimo limene lichotse, chifukwa tinanena mawu. Dziko linalengedwa ndi mawu. Mulungu, pachiyambi kunali mawu, mawu anali kwa Mulungu, mawu omwewo ndi analenga chilichonse. Tinalenga. Tizule chinzimu chakuba pobwerera kwa Mulungu ndi kukapempha kuti kuba kumeneko kuzulidwe ndipo kuchoke. Kusowa mtsogoleri wamphamvu wolimba mtima woti adzachotse kuba kumeneko. China chimene chimaoneka chowawa kwambiri kwa ineyo ngati munthu amene amaopa Mulungu, moyo wa munthu ndi chilengedwe chapaderadera, chifukwa tinalengedwa mu chifanizo cha Mulungu. Mulungu ameneyu anatipatsako ife umulungu wake, koma chikumvetsa chisoni, albino akungophedwa, nkhalamba zikuphedwa, ana akugwiriridwa, akuchitidwa zambiri, azimayi ena akunyozedwa, anthu akuthamangitsidwa kuti alandidwe ziwalo zawo zobisika, kaya zikagwire ntchito yanji. Umenewo si Mulungu. Mulungu ndi wodandaula ndi zochita zimenezi. Tiyeni tibwerere kwa Mulungu, timpemphe Mulungu atikhululukire machimo amenewa. Mulungu akakhululuka machimo amenewa, dziko la Malawi libwereranso pa mzere wabwino. China chimene chikundidandaulitsa, mulimi amagula fetereza ndi mbewu modula, koma tikamamugula mbewu zija timamugula motsika. Tikamugula motsika muja, munthu amene amagwira ntchito mtawuni ndi amene amapezako bwino, mulimi uja umphawi wake umapitirira. Amalawi, pa 21 Meyi tupita kukavota. Mawu anga apaderadera ngati munthu ofunira Malawi aliyense zabwino, tikavotere munthu amene aganizire kuti munthu aliyense wa Malawi ndi ofunikira, osati munthu wambali imodzi, koma palipo Malawi aliyense ndi ofunikira. Tikavotere munthu amene ali ndi maganizo otukula munthu wakumudzi. Tikavotere munthu oopa Mulungu, ndipo Mzimu Woyera utiunikire kuti zochita zathu zikhale zoti Mulungu adzakondwera nazo. Munthu oopa Mulungu, munthu olemekeza moyo wa munthu, munthu olemekeza zimene Mulungu akufuna, kuti dziko lino chitukuko ndi mtendere zipitirire. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri.